Yo, what's up para subscriber Neng Imas TV. Hari ini saya akan mereview tentang obat Lohanco. Nah, seperti ini bentuknya. Lohanco ini adalah obat untuk meredakan panas dalam yang disertai dengan batuk. Nah, untuk bentuk obatnya adalah seperti ini di dalam box berwarna hijau. Lalu kalian kalau mau beli, lihat jangan lupa lihat tanggal expired date-nya ya. Dan di sini juga ada cara minumnya, lalu ada komposisinya dan untuk apa obat ini, seperti itu. Teman-teman yang sedang menderita sakit tenggorokan dan tidak feeling good, jadi obat Lohanco ini sangat manjur loh daripada obat-obat lainnya. Jadi cara pembuatannya adalah seperti ini ya, nanti pas dicelupin. Untuk kemasan sendiri, Lohanco memiliki satu kotak seperti ini. Dia mempunyai dua isinya, tuh seperti ini. Ini tinggal teman-teman sobek aja, nanti di dalamnya ada dua isinya. Kita cukup memasukkan satu saja untuk melarutkan satu segelas air ini. Ini kita masukkan ya. Nah, setelah Lohanco-nya dalam satu potongan tadi dimasukkan ke dalam air yang hangat, kita lihat di dalamnya ya sebenarnya larut sendiri ya. Tuh seperti ini. Namun untuk mempercepat agar mudah larutnya lagi, kita bisa menggunakan sendok untuk menghancurkan isinya di dalam. Nah, seperti ini. Jadi teman-teman cukup melarutkan saja. Nah, ini udah tidak ada berbentuk balok ya, di dalam ini udah larut. Dan dalam segelas Lohanco ini seperti cairan teh ya, kalau dilihat-lihat ya teman-teman. Nah, ini udah larut semua nih, siap untuk diminum saja. Bagi Anda yang menderita sakit tenggorokan dan disertai batuk, ini cukup ampuh loh Lohanco ini untuk mengobati penyakit itu. Nah teman-teman, segelas Lohanco sudah jadi. Sekarang tinggal diminum saja. Untuk kalian yang menderita penyakit tenggorokan, wah ini ampuh sekali Lohanco ini. Apalagi sekarang lagi musimnya nih, radang tenggorokan yang disertai demam seperti itu. Nah itu lagi musim virus corona ya. Nah untuk Anda yang sedang sakit tenggorokan, segera minum Lohanco ini untuk meredakannya. Bagaimana ya rasanya? Nah, untuk satu gelas Lohanco ini rasanya seperti air teh loh, nggak perlu pakai gula lagi. Oke teman-teman, itulah tadi review dari saya untuk bagaimana cara pembuatan Lohanco. Subscribe, share, and comment untuk channel Neng Imas TV. Dadah.